Dhuit, is mise Ferdia McCrann, tá mé ag obair mar Oifigeach Méitireolaíochta. Tá cáilíochtaí a'm i ríomhaireacht agus matamaiticí. Tháinig mé isteach sa Seirbhís Náisiúnta Méitireolaíochta sa bhliain 2006. Bhí mé lonnaithe i Réadlann Dairbhre i gContae an Chiarraí ar feadh roinnt mhaith bhlianta agus ansin bhí mé ag plé le cláranna difriúla eolaíochta ar nós geomaighnéadachas domhanda agus freisin bhí baint agam le na balloons aimsire ansin. Ansin sa bhliain 2013 tháinig mé go dtí Oifig Cheanncheathrú i mBaile Átha Cliath agus tá mé le an Roinn Forbartha agus Taighde ansin agus bíonn mé ag plé le tionscadaí teicniciúil agus idirlíne. Freisin ceann de na mo dhualgaisí ná an Oifigeach Gaeilge agus san ról sin bíonn mé plé le iarrataisí uaidh na páirtí leasmhara agus freisin uaidh na meáin agus bíonn baint agam leis an leagan Gaeilge den suíomh idirlín.